Nyob zoo ib tsoom phooj ywg mos tshua sawv daws yom, nrog rau cov tub ntxhais hluas. Hnub no kuv yuav los muab kuv tus niam Txhiaj Tub Lauj ib lub neej uas txheej thaum ub uas 30 xyoo dhau los, es nrog yus tus txiv mus nyob liaj nyob teb, hav liaj hav zoov hav tsuag, tseem muaj dab tsov hlob hlob tag zog rau peb sawv daws tau mloog yom. Nws kuj zoo mloog kawg nkaus li. Yog hais tias leej twg tsis tau mloog dua, yuav tsum los mus mloog na, zoo mloog thiab qhov no muaj tseeb tiag tiag, tsis yog lam dag, yeej muaj tshwm sim dhau los lawm nws thiaj li tham rau peb tau mloog. Niaj thaum ub peb nyob rau lub teb chaws Moos Os na, es peb muaj ib tug niam ntxawm hu ua niam Nom Suav no, ces thaum ntawd lub teb chaws tseem tab tom ua tsov ua rog. Tab tom ua tsov ua rog ces tus txiv hais tias, koj niam, neb nyob es kuv mus nram tsev, kuv yuav mus ua kam ces kuv yuav mus ib chim kuv mam los, kuv tseg kuv rab phom rau neb no ces tshuav tus nyuag me nyuam ntxhais nyuam qhuav txawj ua luag nyo nyo thiab nws tus me mos liab nyob ntawm nws xub ntiag ces lub tsev teb mas ua loj loj ua zoo zoo ces lawv ua pob kws ntau ntau ces muaj ib chav kem los rau pob kws ces yog ib txhab pob kws nyob hauv lub tsev thiab. Lub tsev los yeej xov zoo zoo ib yam yus tej tsev nyob thaum ub mas cov laus mas nws tsis zoo li tam sim no es yog ua tej tsev zoo zoo os. Thaum cov laus mas nws mus phua ntoo ces nws ua tsev ces nws xov txiag xwb na, nws xov txiag ntoo xwb ces nws ua laib ib lub txhab pob kws rau hauv lub tsev ces lub txhab pob kws los nyob tsev, lub tsev ces tus txiv ua thab ham ces tus txiv yog lawv ib tug nai thab ham ces tus txiv hu ua Nom Suav Lauj, nws niam nws txiv hu ua Paj Yeeb Lauj. Ces nws tshuav ob tug muam, ib tug hu ua Ntxawm no, ib niag hu cas ne, Ntxawm thiab Mim los. Ces nws tshuav ob tug muam, ib tug hu ua Mim ib tug hu ua Ntxawm no ces nws hais tias, neb nyob neb kaw qaib na, es kuv tseg kuv rab phom rau neb thiab kuv tseg nim no kuv ob tug aub pha. Nws muaj ob tug aub pha mas tom tom neeg thiab nws muaj ob tug aub pha mas txawj txawj raws npua teb raws tsov raws dais na ces neeg yeej mus tsis ti lawv li ces yog muaj neeg yuav tuaj mas lawv yeej muab khi mas neeg thiaj tuaj ti lawv ces nim no tab tom mus tseb yeeb, cov yeeb tab tom tuaj ua paj mag daws. Mas xyov txheej niam no puas paub yeeb ua paj mag na, tab sis mas cov laus thaum paub yeeb ua paj mag, ces yeeb tab tom ua paj mag daws ces no yog peb lub zos Moos Os ntag os, yog tom Moos Os ntag na. Ces thaj teb no mas hais tias hu ua hais tias yog pem dej Tsaws Tsag, pem dej Tsaws Tsag no ces lawv mus ua teb pem dej Tsaws Tsag na ces ua cas hmo ntawd tus txiv los lawm ces tsaus ntuj ces muab tus me mos liab da dej tag ces ob tug me niam tub noj hmo tag ces ua cas kho chaw pw, cas kho chaw pw no cas ua cas ib lub pob kws cia li poob nthav los rau cov niam tub. Ces tus niam Nom Suav no nws muab lub pob kws khaws nkaus mus pov tseg, ces ua cas ib pliag poob nthav ib lub rov qab los rau cov niam tub. Ces nws rov qab muab lub pob kws no khaws nkaus rov qab mus pov tseg, ces poob peb lwm peb lub pob kws los rau peb tug niam tub ces nws muab khaws pov tseg tag nrho na, ces nws muab khaws pov tseg tag nrho ces o, ua cas ib pliag ho nws tus txiv ob tug aub pw sab qhov rooj nraud ces nws ntshai ntshai ces nws muab rab phom coj los puag nrog nws cov niam tub pw ces ua cas ob tug aub mas quaj mas, ob tug aub mas twb tsis yog hais tias yuav ua suab aub tsem ho ob tug aub mas ua suab aub quaj xwb mas tsuas hais tias npaum nkaus leej twg muab ob tug aub mas tib ntsawg tib ntsawg rau ntawm phab ntsa. Ces ob tug niam tub ntshai ntshai ib hmos na, ntshai ntshai ib hmos ces nraum zoov pom kev dawb vog ces muaj peev xwm tsoo ob tug aub ntawd ib hmos kaj ntug plaws ces ob niam tub yeej tsis tsaug zog li ces kaj ntug nraum zoov pom kev dawb vog noog quaj ntsuag qees twb yuav tshav ntuj ces tus me ntxhais tias niam, dim dim zis mus tso zis no ces leej niam txawm xav tias ab pom kev lawm ces cia ua tus me nyuam luag mus tso zis no. Ob niam tub ua tiag tawm mus tso zis yam li xam tsis muaj dab tsi ces zoo li ob tug aub ho ntsiag lawm thiab ces ntshe thaum ntawd tus tsov txav mus deb zog lawm. Ces ob tug niam tub tawm mus tso zis tag, ob tug niam tub ntshai ntshai rov qab los zaum. Rov qab los zaum twj ywm ces ob tug aub mas npaum nkaus li uas leej twg muaj ob tug aub mas coj los ntsawm phab ntsa nrov poog npaum phab ntsa puas tas ces ob tug niam tub mas ntshai ntshai ces ua cas ua li ntawd ces ob tug mam ntsia na has, o, cas pom ib tug pog laus, pom ib tug pog laus ev ib lub nyuag kawm qub qub thiab zoo li nws nqa ib rab nyuag liag. Ces nws txawm los mus hla nkawd lub qhov rooj, nkawd xauj qhov tsev ces nws hla nkawd lub qhov rooj ces nws maj mam los mus ces ob tug aub tshuav dhua tshuav dhua tshuav dhua nws xwb ces nws muab nws rab me liag ib yoj ib yoj ib yoj rau ob niag aub ces ob niag aub tshuav dhua tshuav dhua ces ob tug aub muab xa xa dhau tom ntug teb ces ob tug aub rov qab los ces nws lawm. Ces ib pliag kaj ntug uas laj vam li yog 8 moos tawm 9 moos ntawd ntag na ces mas muaj ib tug dab laug yog Hmoob Xyooj hu ua Tooj no, hu ua Tooj Txiaj Looj no yog Hmoob Xyooj ces tus ho yog niam loj tus dab laug ces nws yog tus niam yau ces dab laug mam kuag hnyo tuaj txog ces ob tug niam tub ces yeej hais tsis tau lus li ces cia li quaj li quaj rau dab laug ces dab laug hais tias, Es ua cas neb ho quaj na niam Nom Suav? No ces tias, Dab laug, hmo no xyov dab tsi hem wb ib hmo wb ntshai tshaj plaws li, wb pom ib niag pog laus los ntawd dua pem lawm no nqa ib rab niag liag es ob niag aub twb yuav muab dhuav yuav muab dhuav, wb ntshai ntshai niag pog laus ntawd, niag pog laus dua pem no ces tus dab laug mam mus xyuas kiag no ntuj, cas tsis yog hneev taw neeg ho tej tug niag hneev tsov es ua li luag tej laus hais luaj nkaus ntim tawv vas lawm tiag lauj. Ces tus dab laug hais tias, Niam Nom Suav, tsis yog pog laus, neb sim ntsia cov hneev taw no seb mas, nws tsis yog neeg na, yog tsiaj na. Ua cas neb yuav tsis tua ib phom li, neb twb qaim rawv phom neb yuav tsis tua no tias, Tsis nco qab li, tsis paub li os, ntshai dhau hwv lawm no ces ob tug niam tub cia li quaj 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 ces ob niam tub cia li nrog tus dab laug mus ntais pob kws tom tus dab laug teb los ces ob niam tub cia li quaj quaj ces tsis tau luag nyob pem teb ces ob niam tub cia li nrog tus dab laug los tsev li na. Mas qhov no mas tsis yog puag thaum ub tej laus tham os, qhov no ces yeej pom kiag ntawm qhov muag li lawm, yeej yog peb cov niam no kiag ntag, yog peb tus niam ntxawm kiag ntag os. Peb thaum peb nyob pem Moos Os na ces tam sim no nws tus txiv hais no xiam lawm ces nws ho mus yuav ib tug kwv nyob rau pem Xaj Vam pem no lawm os. Ho peb ces peb ho khiav los rau 52 no lawm. Yeej yog peb txheej tam sim no kiag ntag na, es mus ua liaj ua teb, txhob cia poj niam me nyuam pw rau hauv tej nruab liaj nruab teb, muaj dab muaj tsov los hem poj niam me nyuam poob plig tag los yus tsis paub li na, cov hluas na. Tam sim no mas tsis tshua muaj dab muaj tsov lawm os, tab sis ho yog muaj ntsis ntshai laib thiab muaj ntsis ntshai tub sab lawm. Yus ho yuav tau txhob tseg yus tej poj niam me nyuam pw pw rau tej teb lawm, yus ua txiv yus tsis pw mas yuav tau coj poj niam me nyuam los tsev. Es tej no mas tsis yog thaum ub, tsis yog ib zaj dab neeg na, ntawm no mas yog lus tham tiag tiag qhov muag pom kiag los lawm. Ces ua tsaug rau nej sawv daws nrog mloog thiab nrog nyias nthe nthe nyias poj niam me nyuam thiab ho ua poj niam me nyuam luag thiab na. Es ua tsaug rau nej sawv daws nrog mloog peb zaj lus mloog ua si no na.